none wewe no kugeranya na Chris Brown kandi ataba muhuri kugira vuge ko ndikunda kuvuga kama jambo meza dramatira wewe na Chris Brown ngo ataribona kari Chris Brown iki abo ni baje hasi bicare bakorana yindi collab ivyo nivyo byerekana ati urukondo rwagarutse ico ngaha igitipe gikuze nawe uri umusani ngaho uraryamye zose wagaramitse akaguru kukandi nk'igikona ngo jewe ngo nzosohora ngo umuziki uri kuratanga umwanya abandi bacabufu mwene wacu sata bireke ivyo bintu urabirengeye none nturi kingi nturi camamare wewe urarengeye ibintu vyo kwidoga urumva aririmbye bafise inoti namba utahomvye Fernanda pana guma ngo jewe ngo kera ngo bamfata nk'umuntu kunuko namba waguze itongo none siki wawe namba washitse handi hantu reka reka kuma wibuka bijya vyakera ngo barambanira kunuko bacana kumenga uri kurerekana ubwanyu yabahushurira aho nyene nkiri ngaho nyene ntarize kurandira ni Dramati na B-Face on the floor abo bantu babiri basuye gukora kan ndibaza abantu benshi uko dukurikirana baravyumvise ivy'iwabo ikintu cyatumira ndakurondera ni post ya B-Face on the floor yashizeko post ivuga ati yes, ladies and gentlemen, boys and girls, not a beautiful day and a blessing. Nundi musu da sanzwe nandi bateka da sanzwe kugira kandi kubana namwe ni Captain kuyindi nshuro twasuye kandi kugaruka kubana na kuri Yaga Tech TV kuyu musu dasanzwe nabazani mutumire numwe mbasesanguzi dufise no mu gihugu cyacu Burundi numenyesha makuru numu MC akomeye cyane dufise no mu Burundi bwacu numwe abari hafi cyane n'umuziki ni MC Martrads tumwakirana karuru kenshi amashimeshi FC Martrads what's up hello BJ hello Bujumbura ishoboye MC Martrads dola capital makalama mutichi 7 katistis katinda loda kapuchi kapende shada badala batamurane fire bari tuyaga tunankara comedy master the bottom man the best the fat of your dan London so that the babble never mind bana mariona salama bari hanze abari Bujumbura abari hose kwisi yose wana ndabaramukije nezere ko meze neza kwa tugarutse kwindi incuro kuba twikira umuji of course neza cyane kabisa natwe turaryohewe cyane kuba turi kumwe nawe ku munsi udasanzwe MC Martrads urubuga gwa Facebook gwahiye abaririmbyi baryoshe ibintu biriko bigenda neza cyane twinjiye mu kwezi kwa gatatu mbega muri no mwanya umuziki uri kubona gute umuziki w'urundi uraryoshe mwiza abaremvye gusa mengo mufko se heza ariko abantu busanga ari heza nyine mugani ntitworonka twese harabigenda bibabora tewa na mini ko na franga tikera bamfatana abaturu ubu ngeze handi ahantu ugeze nihe ntarakubona muri Trace Award Trace Music Award sindakubonayo sindakubona uri indege muri amaze kuzurira mugabo hari ahandi hantu twifuza gushika umuziki wacu wawe mu bindi bihugu ahantu sindahababona rero nabandi bidoga ati sinibonye Trace Award biki ibintu nk'ivyo man yego kweli of course rero uyu munsi uri izina MC Martrads nashimye kugutumira urazi ko mbonye ibintu bigezweho biriko biravugwa ku mbuga canda kurondera ni bamwe mu bahungu babiri babaririmbyi bigeze kuba bari kumwe arabagenzi bari kumwe kenshi mu nyuma barashwana biza kuvugwa yuko ngo bafuye umukobwa abo n'abaririmbyi bafuye umukobwa abaririmbyi babiri gusa ego ni babiri nta mujournalist arimo oya ni babiri bafuye umukobwa umwe byo bamujournalist byaraheze umwe iyi ni nkurushasha umwe bamubajije kuri radio ati mbega ivyo mwafuye nujya wundi ivy'abakobwa birimwo ati ego nkiri ngaho nyene ntarize kurandira ni Dramati na B-Face on the floor abo bantu babiri basuye gukora kan ndibaza abantu benshi uko dukurikirana baravyumvise ivy'iwabo ikintu cyatumira ndakurondera ni post ya B-Face on the floor yashizeko post ivuga ati apostinga Dramati B-Face ya postinze Dramati ni post yatangaje abarundi benshi kuko kubari bamaze igihe kininiya badacana uwaka bamwe bavuga ngo bafamo Kenzi ni byinshi ariko jewe ndangomba ngaruke kuri no post ivuga ati aha ntiyari bwatangure kwibonamwo ko ari Chris Brown wo mu Burundi acaratwenga cyane c'est-à-dire que yapostinze Dramati ariko araririmba ari kuri stage acavuga ati aha ntiyari bwatanguye kwibona ko ari Chris Brown wo mu Burundi
ico kintu gitanga yihe shusho mu muziki bamwe bibaza ngo no gucokoza Dramati mbega kubwiwe ubibona gute je nibaza urana M23 imaze iminsi bica bigacika Bface ndibuka ko yavuze ati ewana ati jewe abasora umuziki babi barasora ati kubera usohoye umuziki abantu baguma bakurikirana intambara muri Kongo byo yarabivuze Bface rero peut-être haragatwiko yo bashaka avuga ati je ndashaka gatwiko ndashaka ko twoba turavuga muri game je biba hari ku rundi ruhande nago ubwo gasesangura indani buriya bajya bajama ntibarasubira kuvugana neza ntibarasubira kuvuna hajya ni barahanye imbabazi mugabo si ibintu indi si ibintu nyene ubona ati ibintu by'ukuri barahanye imbabazi by'ukuri ariko nikibuze uko ku marezo sosiyo bashaka kuhatwika bagizwe nuko mugabo icunze icoco nta mbabazi zikirenga barahana ariko Bface tumuzi ko ari umuntu afise imbabazi tuzi ko Bface yitonda imbabazi urashaka kuzigira abafana tuzi ko na Dramati ari umwana mwiza imbabazi urashaka kuzigira umuntu mwiza arangwa n'iki muze pano uzarura babeshi umuntu ni munini plus umunsi ndashaka gutwengera kandi wana mbabaye mugaje sikomezi abantu benshi ariko nuko nyene bameze ni banseka mbabaye umuntu agutwengera mugatamba mugira gutkumbe agufitiye akantu bro so rero ikintu kiriya kintu cabaye ijya bifu yabaye ijyani bado iliha yaisha ijyani rahira namba bapfa Monkins arafise ikindi kitipe kitari ico ngaha asinzi kari ico ngaha igitipe gikuze abasani baraza ubwenge bakundana umuntu batazoba babaza mugo kuba baza arashaka kumutama cyangwa akawumujene rero ntibamugwanire Monkins afise undi muntu arafise undi muntu muga baramupfuye umva ni ibintu bitumvikana kwe barakwiye kubiha ivyo bintu byo kumufa barabirengeye turacere mu byo gufa abakobwa ngaha byo twarabirengeye man turi mu bintu byo kuvuga ati je ndashaka gupambana ndashaka ubundi muntu akaze sana apana gufa Monkins ngo mudemu abademu bari mwiki kandi ibyo ntibiri ngaha mu Burundi hanze ni gakiyumva ngo musani yafuye umudemu nundi muntu ivyo ntibibaho uza gusanga tuguma duferinga muri bwa buntu nyene none ibazo umuntu wo hanze umusani wo hanze yumvise ngo mu Burundi hari abasani bafuye umudemu eske umva zoduha collabo umva zotwemera gute nikunda ntazotwemera hanze nta stress tuzojam kubera iki vyabonetse ko twafuye abakobwa ivyo turabirengeye twebwe man okay umufana ahantu hari abafana urazi ko bavuga menshi ariko turavye ku ruhande rwa Bface on the floor kwiyumvira kuvuga ati reka posting Dramati mu gihe twari tuzi yuko hari ama interview yagiye aravuga amajambo menshi kuvyerekeye Dramati ku bibazo bagiye barahurizamo abantu bariko bavuga ati ngo nukugaragaza urukundo yuko babasuye kuba bagenzi ariko abantu baravye ijya amajambo yashoboye kwandika ico bita caption ajya amajambo ubona yuko yerekana urukundo gwiza hagati y'abo babiri none wewe no kugeranya na Chris Brown kandi atabo muhuri kugira ndavuge ko ndikunda kuvuga kama jambo meza Dramati rawe na Chris Brown ngo ataribona kari Chris Brown iki abo ni baje hasi bicare bakorana yindi collabo ivyo nivyo byerekana ati urukondo rwagarutse nandi ko ndabesha abantu muri ko murankurikirana cyangwa mwandika muri commentaire ngati MC Machad ariko arabesha baje kwerekana urukundo ikindi bakora nibagire gute bakore collabo ewa nagibisazi aho nozovuga ati urukondo rwagarutse nandi ho ufashe Dramati kamugenya na Chris Brown aherutse kwanga igiteramo nyine muri Kenya yavuze ati iyi stage sindayikunze iki hari bamuha amamiliyoni menshi $1 uravyumva gaheme iyo stage wewe nawe uracakorera mu bitoki bo kugeranya na Chris Brown gute ati aha ntiri bwatangure kwiyumvamwo ko ari Chris Brown wo mu Burundi ako kantu rero ako kantu gasigura iki gasona nabi yabonye ko umutipe ari karagwa ari karagenda avuze ukababonye ko umutipe ntakiri rero ntakuri kuri ya level yo kuvuga ati yabonye kari nka Chris Brown ubu rero bisigure ko yoca mugereranya na Bidondo rero kuri kazanya ko kandi ivugo twiyumvira aha yibona nkuko ari nka Chris Brown kubera ko batokwibona nkawe abagana no kumva man ikindi naco kumugeranya na Chris Brown nusiho turacafise urugendo runini sana reka tukuru bujambo abanyamahanga bariko baratwinjirana abamenyesha makuru mukurira mu biti mukaba kamera mukaba benshi umunyamahanga reka tuvyirukana mukuvyirukana ko rutuziki twiza urabumva
kuri utuntu twiza sana kuri ubujambo jambo ikini rero baragarukanye ubujambo ivyo bintu bavyihotse umuziki twe turaca ku maradiyo tugasemerera twagira guteti kunaka yakubise akazi keza mugana muca mubicisha amajambo ahubwo hari hageze aho tugeze umuziki ko ari mwiza babandanye ibikorwa bagumwe basunika imiziki aha nivyo bintu je no bantu areka amajambo nambo mutahe wabuze ubu imitahe harabari muri no misi batiriko barasohora imiziki kwera bakubwira ati namba hari nk'ibi bintu usanga atamutekana kiriki nta masho none acashiramo imitahe imiliyoni 7 imiliyoni 10 akore ata concert agiye kuronka usanga batiriko barasohora imiziki rero muri ko kuntu kudasohora imiziki nasora ama audio base odira zimbutse mugatugume muri cakivi itugume twicisha amajambo abantu zenya abafana man uvuze ikintu cirekeye amajambo unyibukije bimwe mu myidogo abafana bahora bambwira nkavuga ati reka nze kwa MC Marshall abafana ndababarize ikibazo ca mbere bariko barambaza ati ni kubera iki abaririmbyi batariko barasora indirimbo cane muri kino gihe Ona yuko turi mu kwezi kwa gatatu yo bari kubera iki cyo kintu nakivuze bro nakubwiye ko hari abaririmbyi bariko baranka gusohora umuziki bavyumva bananavyandikiye ati je basohora umuziki muri ibintu biguma bicana mwo biki ubu ukino gihe bapostinga umva ngo muri Kongo ku mupaka bafasha bagize usohoye umuziki Ndewa ngo nta views za kuronka ngo baza gukurikirana vya bintu ne wabipostinga uza gusanga ariko barashaka inkuru igezweho bagene no bahanura ahubwo twe dukwe hanyene tugafatira hanyene ahubwo amenga baririmbyi baratinya mugareka batinye n'ivyo ushizemo ama miliyoni arimvira ati je nka mbega indirimbo yiwanje ninayisohora nzoronka igiteramo kora nta biteramo uvuga ngo biriko biraba muri kino gihe nta munyamahanga uzana imitahe muri kino gihe ngo aje gukora ibiteramo kubera nuvuga ko biraza kugorana cyane kubera byo turimo canke ibivugwa ari bisigura yuko Linoji ntiboreka gusohora bosohora ahubwo bisigura yuko Linoji na Mone Flame batimba cyane gutimba ni kimwe umuntu wese afite target kandi indirimbo isokera igihe cayo so gutimba ahubwo wone bagize neza niyo ndirimbo iri kiravugwa sana urabyumva kubera iki abandi bicecekeye none ntibaca bazima baca bazima ni nkuko je no siba ku radio ntagumye ntonda cenge ntaboneka mu biteramo ndumwe MC umujournalist ntagumye nkora ivyo bintu babanye bagiye abarundi nawe uri umusani ngaho uraryamye zose wagaramitse akagaruka kandi nk'igikona ngo jewe ngo nzosohora ngo umuziki uri kuratanga umwanya abandi baca bufata ngo mze sine ngo ndatukana agenda hanurana ukurahanurana cyane ndahanurana nk'umusesanguzi kandi ntanzigindimo yego kwe of course umwijambo giza cyane ahubwo biciye bituma shaka kugigwa ko menya kuko uno munsi uri umusesanguzi ko twagize chance ndakuronka ko nari nzi ko nzoza ndakuronka kenshi ariko sigenda kuronka gaki reka ngigweko hari ibintu biheruka kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi muri no minsi amajambo y'abaririmbyi no vyitangira ni nka content twebwe abafana sinumva ukuntu bo bivuga abafana baridoga bakavuga ati amajambo yabaye menshi ku mbuga ngurukana bumenyi z'abaririmbyi bakaca bamakarorero ati guhera kuri Satbi ejo yiri waridoga kuri Facebook yandika amajambo iminota 5 ukazonashize ku indi post iminota 5 indi post Fernando yaguma postinga MB data aguma postinga mbega ivyo bintu birafise hari ico vyongereza mu muziki ntaco vyongereza ikintu Lori yahora yidoga cyane niwo muri ivyo mbere yahora yidoga yarabihevye uwa kubwira Lori ati unkunda canke ureke birakuraba je ndazi wondiwe rero nawe umenya ati jewe ndinde Sabi nawe nyine agira kuba yiduga no arabigarukanye mwene wacu Sabi reka ivyo bintu urabirengeye none nturi kingi nturi camamare wewe urarengeye ibintu vyo kwidoga urumva aririmbye bafise inoti namba utahomvye inoti irahari byo kwidogora umusana ufise izina uri kurita hasi none je urumva nidoga none turanganya amahera na Sato singena n'amakuru reka ibintu byo kwidoga uca werekana faiblesse yawe werekana intege nke arashobora gusohora indirimbo ikaba hit mbwa kubera kwidoga igacanka kuba hit kwereka baguma babona
agize utuntu jewe tugira ukuntu achana hivyo vitu kama Kostari ntuidoga umustari ntavuga amajambo menshi oya umustari akigwa n'ibikorwa iryo jambo ni ry'ukuri bras umustari akigwa n'ibikorwa nta bujambo jambo umuntu yemera akigwa n'ibikorwa nta bujambo jambo rero ikintu cyari urashaka kubaza ngo nikunda ngo ndashaka imbuga ngo nibagize abantu ibi nibi no bibagirisha ibikorwa kora aga challenge gira utunutu mugaba amajambo jewe mama ukunuku ariko hari ikintu yidogeye ko abantu babona umengo cyoba ari cyo ni ikintu cyerekana turavuga ico naco every data kwidoga si bibi urumva kini naco ahubwo yaraje aho yari kwidoga cyane nicagihe bavana na MA umujama ko bisindirimbo squatter muguba afite amahiti ubari mu bantu bariko barakora fresh ahubwo rero none ukidoga kazi kawe uzobukuye ivyo kwidoga birekembe data wewe ukora ibikorwa uri kuraza neza ubundi nawe ni Fernando pana guma gujewe ngo kera ngo bamfata nk'umuntu kunuko namba waguze itongo none siki wawe namba washitse handi hantu reka reka kuma wibuka bijya vyakera ngo barambanira kunuko bacana kumenga uri kurerekana ubwana yabahushurira aho nyene ntugarukane inyuma umuntu ashaka gushika kure ivyo inyuma ntabirabako cyane ugumu trasa hariya ngo jewe ngo barambanira nta muntu yakubaniye wahe natwe nituri ngaho menyesha makuru utatubona canke iyo mutatubona mvugiye muri rusange mvugiye abandi bamenyesha makuru bamenyesha makuru rakomeye mamugeze aho mugeze ngo 3 sawa bikini no 3 sawa wandetse ndiko ndivuga jewe vraiment uri kuravuga ibintu bikomeye cyane abaririmbyi nibategere umuririmbyi wese ariko arakurikirana kino kiganiro niyumvirize kuko ubuzoza n'inkoni ngaha nyine kuri TV umuririmbyi duhuye mvuye aho inkoni umuririmbyi atumva umviriza ikini naco tiko dusemerera ntituryama bamenyesha makuru aba promoter kugira tubateze imbere abaririmbyi bagaca bidoga baca amamiliyoni baraduhako ntibajya bonyene rero ikini naco abaririmbyi barakunda kwibeshira ngo je ngo ndumugwiza tunga ikiniki ugiye iwabo mu ngo gira uronke n'ubugari hari abantu bimaze gutemberera nka babiri ngiye iwabo aho baba muhungu kikakomena kwe n'ubugari canke umuceri ntubone mukaza mumva kumbuga ngo je ngo ndumuri ngo visi noti naguze imodoka tube mukuri tube nk'abantu bakenye bica bituma dukora cyane dushike kuco dushaka nawe ni roba mu bintu tabaye mukavuga ati ngo jewe ngo ndafise ibi ndarenze babe mu byo kwigarisha ibyo wapemze kandi ukeneye kuramba mu bantu ntiwerekane icuri haborekana ibikoko amabasani nabo mugabanye no kuborerwa mu buyoga bwinshi ukeneye kurumogi biraza gutuma mutamajambo cyangwa mukora ibyo mutezwa gukora mukidonga ga 3 hours no 3 hours nitwe twitekura ngo mumenyesha makuru ngo no mu promoter ngo wakoze iki ngo gira ngo umuziki wacu ngushike kure ugasanga twe bugamengo nitwe bwidu oya twebwe turabasunika mu Burundi mugashika kure namwe mugaca mwisunika kugira muje hanze video mukora n'abandi bari kandi abemeye abarimvi basigaye bashiramo amahera mugabo rero hatwara hafasha mu Burundi ubona ndisizira mu Burundi haba hakeneye uko rero nawe urondera hanze y'igihugu mu journalist ragufashije rondera connection urabumva kugira umuziki uce 3 hours umuziki wa utogwa hariya canke umuziki wa uvuzwe ku mativa arenze yo hanze ni connection urondera umuntu hariya uriya muntu no murongo ndafise $100 umuhe kugira umenyekane sivyo birasaba kwitanga kugira uje mu bintu byo hanze kiniki usaba connection moname connection ntigusanga ngaha ngo yana ngo twumvise ngo mu Burundi hari umuntu n'uyu oya nuko habiki abantu bafise connection urabumva rondera abantu bo bazinanye n'abantu bama TV yo hanze n'abantu bategura ibi nibi eske twojayo gute vyo kunda ntibaza kutunoba oya bisaba ko ewana kandi twamenye ibintu bigezweho tumwaka ubu hazoba Trace Music Award umwaka ubu hazoba ibi ukabimenya nibura ya Amerika twoshikaye mugabo kwera connection yo turondera ati ewana hari hano noshika gute muri ibi abantu ukuntu bameze babarundi baba hanze canke na hatara abarundi bisaba ko manzo umuntu kamwe connectako mukagira connection kandi mukagira ubugenzi uwo muntu ni sawa mugabo atecha kuzi ko ngo ndagutoye match ngo genda ukora uwe msinga hana aticho dufana cyangwa
umutima utankunze wowe baza baje ko ngo bashoboye gusumba abandi bantu babaririmbye canke aba DJ canke aba MC ngo nuko ngo bashoboye gusumba abandi bantu ni ca kintu wewe connection yigera hehe wewe tuzinanye mu biki wewe urinde wewe warandondeye wewe turazananye twaragiraniye ubugenzi canke warandondeye kuganda kumenya hari umuntu ashobora kubaza TMC macha da mu Burundi no mu MC akomeye muga kavyirengagiza nta ntumeko ngo ngende nanje njya amahere yo hanze akikawusha kubera iki wewe tuzinanye mu wiki wewe ni nakuzana nibiki muga ntamenye ko twaye impano yo mu Burundi hanze itazomumara amazi canke twamuri imbyunda akomeye iki mugabo mpaka murondere kandi mpaka agira ica muziko uravyumva bro nuko rero mani bimeze nandi yabatuvuga ati ndiko ndabona umuntu ariko aravugwa mu Burundi yitwa kunuko atandondeye reka ndamurondere yo aho gene impano nyinshi no D1 ntari ngaha ujya mu peti ninda mu rutamani ku bintu naramunye performance ziyo amaze ko rwemisi byinshi ndi kumwe na D1 arakeya mugabo nk'ubu hari umuntu azokwandikira umuntu wo hanze ati wowe urorganiza ibiteramo Shiramo D1 uzobukoze man gira ukuntu ukamufukamira makumfukamira ne hazo gushiramo ikindi naco ikintu bakura bati wewe urinde cyana ibyo bitu ufashije nazofasha abandi siangaliye ngo ni iki urinde no twese turashoboye uravuze ikintu cha D1 ikintu kibabaje ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi kumva yuko ata concert nimwe arakora hanze y'igihugu nituvuge gusa i Buraya je D1 amaze gukora concert hanze y'igihugu cy'u Burundi nkakarorero wapi nakoze nimwe arakora hanze y'igihugu bisaba abantu bo hanze borganiza bafukamire bisaba ugire gute wisigure aba barundi bafite connection zishika kure cyane none so bavyorganiza ibiteramo byo hanze none kubereka ntibamubona canke je match de ntibambona babaza ko batanze ari nabo tuvugana mugabo makumufukamire makiyo connection uyisaba ingene gira uwana sinzi ibintu barabamze barabibiki kweli mugabo wande ntibazi ko natwe tutatoboa ntibazi ko umunsi umwe natwe tuzoshikana mugabo navuze ikintu cyose gihagaze kuri connection uyirondere yanke wayirondeye birasaba connection uyirondere kuyange connection wayirondeye abenshi barayirondera mugabo umuntu akwankiri warondeye connection uraba umuntu mbega uriya muntu nambari inde yo organize igitaramo i Buraya Canada za Amerika yitwa naka umanza kumurondera ariko umanza umurondere ntiwicare akwankiri basi wamurondeye urabona mugomba ukuntu nabo bameze yongeso bafise bararindira ko barondera niwe ntibakurondera ni nk'ibiriro byo hanze umuziki wo hanze ni mpaka rero ubu ewantu satire hariya uvuga ati nivugiriza indirimbo canke gire ibinebe nuko bimeze mu buzima ifo kurondera bakwankire warondeye ntaco bitwanya okay MC Marshall uravuze ibintu bikomeye cyane kuko buri muntu wese umuntu yumvije n'ikigene cyatanguye wahanuye abaririmbyi ku bimwe ukuntu bariko baritwara muri no mwanya eka n'ijambo wagumije ko wagumuvuga ati nibasohora indirimbo bagabanya amajambo bareke gutinya ibibazo biriko biraba by'umutekano wo muri Kongo canke amahiti y'ibindi bintu no mwanya bokorera ko kandi no mwanya bakwiye kwirukamo ntibatakaza umwanya man reka ndakubwira ati merci beaucoup MC Marshall ku mwanya waduhaye kugira ngo dushobore kuyaga umwanya waduhaye kugira ngo dushobore kugerageza gushikiriza bimwe mu bintu tubona mu muziki w'u Burundi hama murakoze sana merci beaucoup Imani bahezagire banumwe ko muradukurikirana ni Capitaine kuri microphone Imani bahezagire merci bye bye ciao ciao